Tsoom phooj ywg hlub thiab hmov tshua, thaum nej mloog tag, tsob tshuaj no muaj qab hau rau nej los yog rau peb, nej ho pab nias tiv tam rau kuv thiab. Qhov no yog txhawm hais tias nias pub dawb rau kuv, kuv kuj tsis muaj ib yam dab tsi zoo uas tsim nyog nej nias, tab sis kuv thov nej txhawb nqa kuv thiab. Tom ntej no kuv tseem coj peb mus saib tshuaj los yog saib lwm yam ntau ntau ntxiv. Lub sij hawm thaum kuv yuav mus coj nej saib ntawd, kuv thiaj li muaj zog, kuv thiaj li tsis qaug zog. Qhov no yog dej siab ntawm ib tsoom phooj ywg uas hlub thiab hmov tshua kuv. Ua tsaug sawv daws. Tsoom phooj ywg uas hlub thiab hmov tshua, lub caij nyoog no kuv yuav coj peb los mus qhia ib tsob tshuaj ntsuab. Tsob tshuaj ntsuab no cov laus qhia lub npe kuv kuj hais tsis meej pes tsawg. Cov laus hais tias yog tshuaj kwv tw ntxhw thiab tshuaj 12 lag no xwb, kuv tsis paub hais tias yog nws lub npe hu li cas tiag tiag. Lub ntsis liab liab li qhov peb pom no, ho cov kav zoo li no. Tsob tshuaj no yog ib yam tshuaj uas yuav siv rau peb cov Hmoob nyob rau pem yaj sab, thiab cov Hmoob uas peb tsis tau txawj tsis tau ntse, peb tseem txom nyem, peb mus tsis tau tsev tshuaj tsev kho mob. Muaj ib co twb mus tsev tshuaj tsev kho mob los los rov qab los siv cov tshuaj no kuj cia li zoo lawm thiab. Tus uas txoj hmoo tsis tag hauv ntiaj teb no, tus no los siv yeej txais txiaj ntsim zoo. Cuaj leeg kaum leej siv yuav tsum muaj ib leeg los yog ob leeg thiaj li tsis zoo xwb, ho dhau ntawd ces yeej zoo tag li xya yim leej ntawd. Tsoom phooj ywg uas hlub thiab hmov tshua, leej twg tsis muaj yam mob uas yuav siv tsob tshuaj no ces nws saib los tsis muaj qab hau li cas rau nws, thiab nws saib yuav tsis muaj txiaj ntsim. Tab sis thov ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg uas hlub thiab hmov tshua ho tus ho xav saib los saib kom nws paub, tus ho tsis xav saib los tsis ua cas, hla mus. Tus ho hais tias muaj mob muaj nkeeg ho xav siv tsob tshuaj no los mus ua chaw cawm siav, ua chaw cawm seej los siv los yeej tau. Tsob tshuaj no tsis yog ib tsob tshuaj txhaum. Yam tshuaj no yog leej twg muaj mob yam ntawd leej twg thiaj yuav paub txog, thiab leej twg thiaj yuav mob siab nrhiav txog. Tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj uas nws yuav los kho rau peb cov hlab raum, peb lub raum tsis muaj zog thiab peb cov hlab raum yuav tuag. Thaum peb cov hlab raum ua tsis tau hauj lwm ua rau peb mob duav mob nraub qaum tshwm rau ntawm ob sab nthav plab, tso zis muaj ntsis daj muaj ntsis liab, tso zis nyuaj tsis tsawv. Yog lub sij hawm uas koj muaj mob ntawd lawm, koj los pw lub caij thaum yuav kaj ntug los yog ib tag hmo ntawd koj yuav yog ib tug neeg uas mob duav mob nraub qaum tshaj plaws li tso tsis tau zog. Yog thaum zoo li no lawm nej twb mob hnyav lawm, dhau ntawd nej yuav laib mus pw tsev tshuaj tsev kho mob, yuav laib mus rau pa rau oxy lawm xwb, thiab dhau ntawd nej yuav laib coj mus phais. Yog li ntawd peb tsoom phooj ywg uas hlub thiab hmov tshua, cov neeg muaj nyiaj nplua nuj lawm lawv kuj tsis txog qhov twg, lawv kuj muaj tsev tshuaj tsev kho mob, muaj neeg txawv teb chaws txawj kho. Ho peb cov uas tsis muaj nyiaj nplua nuj, peb yog neeg txom nyem, peb yuav mus tsis tau tsev tshuaj loj, peb yuav mus tsis tau txawv teb chaws, ces peb yuav tsum tau nrhiav tshuaj los cawm peb thaum tej kab mob ntawd tseem yau, thiaj tsis muaj chaw phom sij rau peb. Es tsob tshuaj no nws yuav coj los rhaub, koj muab dam coj mus rhaub, koj muab ntshis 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 rau hauv lauj kaub koj hau kom nws npau thaj tsam li 15 nas this rau 20 nas this ntawd, kom cov kua tshuaj los ces koj yuav haus ib hnub no pes tsawg zaus kuj xij. Ces koj yuav pom tau tias koj cov zis ntshiab tuaj, thiab koj yuav tsis mob duav lawm, tsis mob nraub qaum lawm. Qhov no yog ib qho uas chaw kho rau peb haiv Hmoob cov uas nyob pem yaj sab. Muaj tej lub teb chaws tsis muaj, muaj lub teb chaws thiaj li muaj. Yog li ntawd tsoom phooj ywg nyob rau thaj chaw uas kuv nyob no muaj, muaj tsis ntau, muaj tsawg tsawg xwb. Qhov kuv paub no kuv tau mus kawm los ntawm ib tug txiv hlob. Cov tshuaj no kuv mus kawm yog 1 lab kij, tab sis thaum uas kawm 1 lab kij ntawd yog tom thawj rau kuv poj niam tab tom mob cov hlab raum. Cov hlab raum no nws ua nws xa dej mus los lub caij yus pw, cov hlab raum nws tsis nti yus lub cev nyob twj ywm lawm, ces yuav ua cov hlab raum tsis muaj zog xa dej mus los, thiaj ua rau mob. Lub sij hawm thaum yus muaj mob li ntawd yus mus nrhiav luag tej uas txawj tshuaj, thaum ntawd lub sij hawm ntawd cov tshuaj muaj nqis heev. Ces kuv thiaj xav lawm hais tias kuv kawm kim, kuv tsis xav muab qhia rau lwm tus, tab sis kuv ho muab xav txog peb cov Hmoob, cov txom nyem, cov txom nyem yeej txom nyem tiag tiag, cov muaj kuj mus tau lawm, mus kho tau lawm, mus qiv mus txais luag tej nyiaj los luag kam qiv mus kho kuj ciaj lawm. Tab sis peb cov txom nyem mus qiv mus txais los luag hais tias koj tsis muaj dab tsi tuaj qhab pab kas ces ntshe peb yuav qiv tsis tau rau koj, peb tseem muaj chaw siv thiab, koj txhob tu siab. Yog ib yam chaw uas tu siab tshaj plaws rau peb cov neeg txom nyem. Peb yeej tsis xav txom nyem tiam sis cas peem kev txom nyem muaj ob peb hom. Muaj qee hom yog vim koj muaj niam muaj txiv, muaj tub muaj ki, muaj mob muaj nkeeg, koj mus tsev tshuaj tsev kho mob ua koj liam txwv tag koj txom nyem. Qhov thib ob tuaj koj tsis txwm pua koj kuj txom nyem. Qhov thib peb tuaj feem coob yog feem luag tej hais tias tsis muaj hlwb, tsis muaj laj lim tswv yim, ua lag ua luam khwv nyiaj khwv txiaj los yog ua yam uas tsis muaj nuj nqis xwb, nyiaj txiag raug tsawg tsawg thiaj muaj tsis tau, thiaj los txhawm rau lub cuab lub yig tsis meej pem los yog tsis tsheej haj. Yog li ntawd hom no yog hom tej laus cem thiab cov neeg nplua nuj muaj nyiaj, cov neeg paub tab lawv ib txwm hais ntau ntau tshaj plaws mas yog hais tias yog cov neeg tub nkeeg thiaj li khwv tsis txaus noj tsis txaus haus los yog tsis muaj nyiaj siv. Peb cov kwv tij Hmoob, nej nyob rau lwm qhov chaw kuv tsis paub hais tias lub teb chaws ntawm nej coj li cas, tab sis lub teb chaws uas kuv nyob no, txawm yog kuv kiag, txawm yog kuv cov phooj ywg uas txom nyem, lub sij hawm thaum koj muaj chaw siv nyiaj txog li ntawm peb plaub lab mus txog kaum tawm lab 20 lab uas phom sij txog txoj sia, koj mus qiv mus txais nyiaj yuav tsum tau muab liaj coj mus cas, yuav tsum muab ntawv tsev coj mus tuav qhab paj kas, thiab yog koj muaj nyuj muaj twm yuav tsum muab tsawg tus kom lawv mus saib lawv ntaus nqi hais tias yog raug nyiaj thaj tsam yog li no lawm, yog tias hnub puav koj them tsis tau ces yuav tsum yog muab cov no raws li tej lus cog tseg mas lawv thiaj kam qiv txais nyiaj rau cov neeg txom nyem. Cov neeg txom nyem qiv txais nyiaj yuav txawv cov neeg nplua nuj. Yog li ntawd peb tsoom phooj ywg uas hlub thiab hmov tshua, yog peb tsis muaj mob tsis ua li cas, yog peb muaj mob thov peb mloog txoj no thaum pib txog thaum xaus kom peb khaws thiab cim cia tau siv. Thiab thaum koj mloog tag koj pom tsob tshuaj no lawm koj muab share rau koj tus phooj ywg, tsam ib pliag koj tus phooj ywg ho muaj ib co phooj ywg txom nyem muaj mob, lawv ho tsis pom qab sab laj rau leej twg, lawv twb kho kho lawv kaub huam tag los koj tsis tau paub lawv txoj kev kaub huam. Es thov koj ho hlub koj cov phooj ywg uas txom nyem thiab koj cov phooj ywg uas tsis paub tsob tshuaj no. Yog li ntawd tsoom phooj ywg uas hlub thiab hmov tshua, leej twg muaj mob lawm, leej twg thiaj xav saib, leej twg muaj mob lawm leej twg thiaj xav kawm. Thaum koj tseem hluas koj tsis tau xav tuag koj thiaj xav cawm koj txoj sia. Yog li ntawd peb txoj sia tom taj laj los yeej tsis muaj, nram hoo maum los yeej tsis muaj ib yam uas koj yuav kho dawb. Yog li ntawd peb yuav tau rov qab los hlub peb tus kheej thiab peb yuav tau rov qab los tsim kho peb cov neeg txom nyem. Yog li ntawd cov paub lawm thov nej zam txim pub rau kuv, qee zaus tej zaum kuv yuav tham tsis laib li nej tham, ho cov ho tsis tau paub los nej ho ua tib zoo mloog. Kuv paub li cas kuv yuav qhia li ntawd xwb. Tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj uas tseem ceeb thiab muaj qab hau, ib tsob tshuaj cawm seej cawm siav pub rau kuv. Qhov kuv mob siab hlo los kawm, kuv twb pais nqa ntawm tus txiv hlob ntawd coj los haus poj niam zoo lawm, tab sis txiv hlob ho kam li ntawd lawm xwb tag lawm. Ces txiv hlob tias yog kawm mas thiaj tau no ces kuv thiaj tau mus kawm. Ces txiv hlob thiaj coj kuv mus qhia tsob tshuaj no kuv coj los kho kuv poj niam kuj zoo lawm. Niaj hnub nim no wb ib niam txiv kuj nyob luag ntxhi, muaj kev kaj siab, tsis muaj mob tsis muaj nkeeg lawm. Leej twg yog muaj mob duav tso zis liab daj, ua chaw phom sij tsis tsawv rau koj ces koj coj los haus los yeej tau. Ho koj ho tsis muaj mob koj xoom xaim haus pab rau koj lub cev lub raum xwb los yeej tau lawm, haus tsis muaj kev txhaum dab tsi. Yog li ntawd tsoom phooj ywg uas hlub thiab hmov tshua, kuv coj peb los saib tsob tshuaj no li no xwb. Tus ho paub lawm los thov txim, tus ho tsis xav saib los thov txim nej ho hla mus rau lwm tshooj. Tus ho tsis tau paub los nej kawm ua npuv nyias cia rau nej tau siv, rau nej tej phooj ywg uas hlub nej thiab nej hlub tau siv. Yog ib yam tshuaj uas muaj qab hau heev rau peb txoj sia, tshwj xeeb yog peb lub raum. Yog li ntawd, yog koj muaj phooj ywg uas koj hlub thiab, koj ho pab muab share rau lawv tsam lub caij nyoog lawv mob koj tsis nyob lawm koj ho qhia tsis yeej. Tsis tas li ntawd lawv ho muaj cov phooj ywg lawv hlub, ces lawv ho qhia tsis tau rau ces tom qab muaj kev phom sij lawv ho yuav tu siab. Thaum koj ho tham rau lawv hnov los lawv yuav tu siab hais tias ua cas tsis qhia thaum ntej thaum ntxov. Yog li ntawd yog ib yam uas muaj kev tu siab ntau tshaj plaws rau peb haiv Hmoob. Ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg uas hlub thiab hmov tshua. Coj los txog chaw lawm, ces muab ntxuav huv huv ces mam coj los ntshis li no. Thaum ntshis tau li no rau hauv lauj kaub lawm koj hliv dej rau muab tsaug ib lwm, ces thaum koj muab tsaug huv huv, koj rov qab txhab dej rau kom khwv lam li uas ib kheeb ntawm lub lauj kaub los yog ib nrab. Koj ntsia lub lauj kaub ntxim yuav laib li cas ces koj ntim kom txog ntua nrab. Ces thaum koj ntim txog nrab li ntawd lawm ces koj coj mus rau qhov cub ces tau lawm. Ces koj hau thaj tsam li 15 ham 25 nas this.